CM sa long live, CM sa long live, Tipra Motha long live, Tipra Motha long live, Buwag Rake, Buwag Rake, Buwag Rake. Ini jeng tibak laigo cikon te pandani bisingo kaisa joining program na laikha tin poribar te noimbutar borono pui lawo BJP yakarwi Tipra Motha phaimani bagai borono belai ke chini party ni ngui te ani byaktigoto ngui borono kha kaham te lam sogut jeng saima kha je chini bubagrani netrite jeng chini Tiprasa dofani je odikar chini right no fight khaini thangthani go borok bu tini chini family go phaikha hani bangai borono belai ke amaya pharu chini thanchani mari thanchani phan jeng teibu rag kha tini borok phaimani bagai hani bang borokno belai ke hamaya pharu hambai BJP ni khaibo BJP o ang age khaimani 4 bosor hain khana ta khaipana ang bono sajagli ang wina ang tak bubagrano sajagoi ang bono oro support donai hini ang tini oro jaga join ni ropeka